Ne aphrang pute nangphan nangthan-olo ke mentun nangji pu nangsi arjudet tike. Katpo ning huri pu ne nangthan-olo nangphan nang nangarjude ke. Non ke nangreng sedak lo bo. Dang no dem on vang thupo. Kopi amonit atum mati la ne reng pak si nangpaso thu. Adap pen non sam kam kam ani chok koron ta ave. Arloso ke men pu joi ke ke lo. Duk vot lo. Chonghoi si lason mi tot si lo. Cholo. Nang saprel ko nang theng varel lo bang ke. Nang ke aram chok kam kayok lo ne bang phulap lo. Mama lo nang theng ke. Hem isi de lo di ko. Ke mentun si le lo pon la reng sedak lo. Daho, an chomrong ho. Dai ne lo puri thang van pipo. Dai ne lo. Van utu de. Kolon te puri thak ke. Ho kasu ho. Pinoi lo phan de yo. Or nam kopi biscuit sing tang vrel kodan iyo. Sek than i. Kopi apuri thanang pising tang vrel ko. Chodan ing sek than i, kodan i. Kolo kaprek nang pithu de ho. Ho, iplang lo, plang ni lo, plang thom lo, plang phli lo. Chol bolan ta. Dorde lang ma, plang pho lo jo, plang throk lo. Chol de. Or nam kopi biscuit nang pising tang vrel ren ti lo ta vung i kodan i. Ho lang char sai bo. Niri lok pik jor ni vang si pen choi kechok sabun pen piri kechok ani vang si lang ot le. Nopak long thai di ma lo, so him kebeng iphan.